Bir daha böylesi utançlarla karşılaşmayalım. Rabbim bize böyle bir acı, böyle bir utanç vermesin. Amin beyim. Hepiniz Ertuğrul'un yalanlarına kandınız. Devlete isyana kalkışıp kardeşimi öldürdünüz. İki obanın felaketi cümle aleme ders olacak. Devletine isyan edenin kanının helal olduğunu herkes görecek. Af dileseniz de kurtulamayacaksınız. Turgut, yargı başlayana kadar Gümüştekin'i kafesli çadıra götürün. Emredersin Ayman ağam. Kalk. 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 Hepiniz belanızı bulacaksınız. Konuşma, sus! Herkes iyi mi ana? Selcan'la Halime'yi öldürmeye kalktılar. Selcan iyi. Lakin Halime bir darbe aldı. Artuk Bey yanında. Artuk Bey. Merak etmeyesin beyim. Halime Sultan da evladı da çok iyidir maşallah. Eyvallah. İçeri girebilir miyim? Gir elbet. Halime Sultan da dört gözle seni bekler. Ertuğrul. Halime Sultan. Ertuğrul. Evladımız iyi. Çok şükür sen de iyisin Halime Sultan. Çok korktum Ertuğrul. Onu koruyamamaktan çok korktum. Allah'ın verdiği canı Allah alır Halime Sultan. Obamızın namusunu kurtardınız. Evladımız da ben de bir ömür boyu seninle gurur duyacağız. Bırakın beni. Bırakın. Ben sizin uç beyinizim. Ama bana onu yapamazsınız. Allah insana yaşarken de cehennem azabı verir derlerdi de. Aha gözlerimle gördüm. Gösteren Rabbime şükürler olsun. Amin.